Haloy na panahon man na daay na eksperyensya ang kitesurfing sa Bagasbas Beach sa Banwaan kan Daet Camarines Norte huli sa epekto kan pandemya. Iniman ang rason kan pagbaba kan foreign tourist arrival sa lugar pun kan taong 2020 hasta 2021 alagad liwat ining nagbabawi ngunya na taon. Sa pagikya kan online campaign kan municipal as in Provincial Tourism Operations Office, nadiskubre kan mga turista arog ni Florian Bruderer na sarong Swiss national an gayon kan Banwaan. Digdi nahiling ni Florian ang Bagasbas Beach na perfect para sa kitesurfing kada siya nagduwa-duwa na pasyaran ng lugar. Apera kaya sa preskong duros, magayon man ang mga hukol kan kadagatan. Naglalao man ang mga otoridad na mas mauswag pa ang turismo sa lugar, urog na ngunya na naghalwag na ang restriksyon sa mga probinsya. The waves are, I would say, moderate. And the wind is really steady and really regular. And this is also I like so much here in Bagasbas.